Bekkunore juju aro patturu turu. Te ecche video bo mui je banebatte jangor, iyan olode mane mor bana personal opinion. Te oi pare ecche video bo mane balok jon milei harap pei paron. Te mui ei video bo banangotte karonan olode ikko mane atburucche manuj more ecche nei hole 20-25 din obo mane mo Facebook page-ot te follow gorer video gun. Mo video mele gom pai, te message guribar sai bana hi hi guri message di padai. Te mui do mane sedok page-o huli no sang, te ecche mui abadare huli siyong. Tar mane ekkan hojoli elode, te hotte iye nadin obe na bepud obe na hi obe, huttun hobor no pem. Tore hotte to video mane hub sade gom lage. Changma somajot mane je je hoyekko topic agonor sigun ninei tui video banaj. Sonotte te hojoli gocchede, mane te message-chan di padeyede hotte mane be obe na, nadin obe na pud obe, hi obe hor hobor no pem. Te hojoli gocchede je iye dressing sense anotte mane ikko video banej hotte mane hi hom hotte hole mane like gore para. Iye pojigun indi undi bare hure pucchon doi puri pura eni ikkunu bap ma mujunge gorot hinguri pini uron pin mane like gore para guri habor sobor pinon hor. Ta goro hoda hotte mane mo jibo hor. Bare hure pucchegoi, gorot mane hikke dress pini tai. Puro mane badi badi iye sulum pen, pendo thai hor, mane like gore para mone hole hissu hoi no parong. Siguri hotte mane sibe ninei ikko video banele dol obo guri hojoli gocchede ai. Te ecche je video bo te jiyan hojoli gocche, se topic-ko ninei banebatte jangor. Te mui patte bego patte tomare hongor. Iyan olode mane modern des, gonotantrik des, bekkun mane freedom, bekkunor mane freedom age. Modern jai jebe te habor sobor jar jinguri mone hoi pinon. Te iyot je freedom age, Bharodot babi so mane Article 21-o, mane je songbidhan-o age, tomare mane odhikar de, je je pini dosat, je je he dosat, je jinguri the dosat, mane siyen nijor nijor personal mane freedom, individual mane freedom. Te ekko iye babibar hoda de, tomar iye milegune hikke dress pinibak, no pinibak, siyen honar mor mane hono right nei. Mane personally, individually tarare hona mor hono right nei, generally mane mor opinion ragi parong. Te iyen rangagotte olode ecche je manuccho more message gocche, siyanotte mui hodagan ragi dinei video banangor. Te bego pulle jibe more message gocche sibe do hotte mane iyettun tar gorot je jibo hor town-ot te theyegoi, lega pocchegoi, ikkunu mane gorot icche hor sutti peye gorot icche. Ami olonge hor mane adamo manuj. Adamo manuj ami olonge, te adamot hor amar ekkan laj age, sorom age, siri biri age, iye niyom niti thai hor hinguri pinon te, te idu town-ot jinguri thai honode ekko gorot singuri thei no paribo hor, te ikkunu gorot eneyo town-ot jinguri thedo hor. Singuri mane pini, iye, pen sulumun uri, uri pini, prai mane, iye, pinne, pinineyo no pinede dokke guri singuri lage hor, mane sigon gurore ami singuri agedi pini no di, ikko singuri je doge pini. Te hotte judi singuri mo jibo, iye, town tene gorot judi eje, singuri mane habor sobor uri, oi pare hotte tar side bacchede tar mane, ta jibore bale bo dede hosto obo hotte. Hosto obo hitte hor, te hotte ikko do manuchchune bo sele mane hajaran pedan hor, lakkan pedan. Te ikkunu toganne gom niti, gom morode mok lobatte ole, mane tara toganne gom niti, niti mile toganne. Mane siri biri no odo, bej style nudi hirik krak no odo, sikke toganne. Te ikko hore decent te judi hor gome niti guri no tai, tare do amonor bo dede hosto obo hor. Te siyen mane babibar age iye milegun aje je sikke guri mane gorot ba town-ot ek lagar ek dokke guribar san, se mane judo judo gorana dorkar. Te ikkunu te hotte mane ta jibo hi Instagram-ot, Facebook-ot hondi mane video dale indi social media-t, mo photo dale, video dale, se guri mane manje bele tare hon. Hotte ai, manje tare hon, to jibo ikke ikke video dale, mane pen sulum mane ekka gome dale iyen or siri biri nei guri manje ek dagi tare iye gocchon mane iye honde adamot berele do mane indi undi hoda sunon. Te babi sao, jiyeni ikkunu je utte, ada utte langta, marga sin pai song jara nahi je pen sulum urinei uri reels banadon ba Facebook-ot, Instagram-ot photo dalodon bana hitte followers pebatte. Babi seyo, tumi utte langta, ada utte langta, phone dege dege, bek dege dege judi najode photo dole, tumi oi pare followers peba, hajar hajar peba, lakko follower peba aro. Hintu ikko gom manjottun respect mane pebar aja no goccho. Jara jara singuri mane iye goron, badi badi pen sulum boi iye loi naj gan gurinei mane social media dalon. Sigun mane hajar hajar morode message guribak, text guribak, comment guribak. Sittun mane hoijone respect guribak, siyan mane babi siyo. Te jara se followers agon, sittun mane hoijone tara giritti guribatte mane ready obak, dorebak. Te ikkunu amar je adam mane village culture, adamo culture amar judo dao. Mane adamo culture an amar judo. Adamot manuchun bekkun side seda. Tara je sigonottun dhuri je ikko buro buri agon, at burucche agon, tara mane se culture loi tara mane familiar nei. Tara mane somoy lagibo, mane ekkan generation gap ecchegoi. Sonotte je gabucche gaburi agon, ami adamot thele somajo loge tha pore, te adamor je culture ridi sudum age, amar siyanore respect gora poribo do. Mane ami parong biline, pari biline, ama mon ami sikke pucche biline ama mon jokka guribong siyan biline noi do. Amar je adamot buro buri agon, amar mane hidikke no peleyo, mane tarar mane hidikke lage. Te amar aro se loge loge baba poribo, proper place, hon jagat mane hi pinibo. Mane hon jagat hi pinibo, te judi siyen loi judi bazarot jaide dress judo, gorot thaide dress judo, hiyongot jaide dress judo, hiyongot gele malen, hiyongot gele do mane dole mane urine pirine gocche mocche urine gom nitiban siloban guri jana dorkar. Marketot gele tui jinguri jede sat, gorot thele jinguri thede sat, te gorot theleyo bap ma mujunge hi guri thebe, mabo do te mile, bappo te morot, je ole mane te morot, mane hidikke lage, goro manuj mane ringin no sele sa pore. Te judi beduruk guri judi habor subor mane pini thele, mane ringi sadeyo hidikke lagibo. Te iye singori mane judi comment goron, mane judi adamot ek dagi comment goron, mane singori hitte badi badi pen, sulum habor subor hitte pinoj. Mileune mane ekkan guri hi donne argument, tomar mentality ani thik goccho. Tumi lage judi ringi no siyo, honde mane amar monani habor subor ani sigon noi honde, amar habor subor ani sigon noi, tomar monani sigon. Singori mane tarar ekkan argument don. Te kuno iyet babi so mane bekkanit limit thai, pinideyo hi, no pinideyo hi. Mane ekkan limitot thale medium. Na indi na undi. Medium-e thale malen hono jone mane hissu no hobak. Te ei ami do manjore benge puri no ebong. Town-ot do bana iye tin angulle jangi bole beran. Iye paj angulle mane iye budisso loi than. Te ami adamot do hono siyani benge no paribong. Adamot, iye adamo culture ridi sudum judo. Sonotten sigunor jara mane town-ot thedai je luro sugor salo ugure uttege hon debo, town-ot thedai je harappani sigi icchon do mane badi badi pen sulum bap ma mujunge janne bappor, iye bappor attibor hutto jetta begunor mane hidikke lage ringi sadeyo. Tarare mane tara respect gora pore, tara emotion-ani ekka respect goccho na. Mane tara emotion-ani respect goccho. Tomar manje no holeyo, manje criticize goron do adamot. Ta judi iye tomar je dress-ani harone tomar bappo judi indi sunegoi, besara mane indi jiye bele hodon, tojibo bele ikke ikke, tojibo bele udikke udikke. Tarattun mane gom no lagibo do mane posaba iye. Te se bappo hotte mui mone hole mo jibore hissu hoi no parong. Amono hoda hano no suni. Hole hor mane laj gore para hinguri hobo, babe je sidikke hoda. Sikke guri no pinich, hinguri mana gurim. Esen mane te hojoli gocche de hotte na din obe, na bepud obe, na pud obe, hi obe hobor no pem. Juni paroj ei topic-ko loi ekka video banei sotte. Ei video mo jibo idu no lungile oyo. Onyo manju ji idu luibo. Sonotte mui hojoli gurim je je sor ei video share guri do. Jara nahi idikke je hoyekjone agon, jara pinon iyoron, mane limitot no than, tara do ei video bo lungi para. Tara at least babi sana dorkar. Tara je dressing sense-ani loi, oi pare tara freedom, tara personal choice. Hintu personal freedom, personal choice sandoi bap ma unor mane je iye bap ma age, hutto age, jetta age, bei agon, hai hure adamme agon. Amar sigunor mane emotion-an tarare mane ekka sok de poribo do. Te ikkunu mane iyet mui do data protection law student, te e future je ikkunu mane followers gain guribatte, likes pebatte, comment pebatte, judi ikkunu Facebook-ot, Instagram-ot video dalodon, mane photo dalodon, iye guri ada utte lang ta guri, se video gun, se photo gun ek dagi mane save guri ragan, download guri ragan, te mane data joma hei jai. Ekkan social media-t photo video dalile, se mane delete obar hono aja no thai ar. Tumi poredi decision tole gom ole oi ei data ani do sekke bade thei jabo godo. Jeredi te oi pare si video unor darai ne, si photo unor darai, video unor darai mane hi oi pare mane tomar ekkan personal life-ot iye oi pare. Problem onekkan oi pare. Te ekku siyen tomar je last-e iddur mane hodan hom, mane your life, your choice ai. Mane siyen tumi mane mor life, mor rule hole siyen no obo, siyot mane bap ma unore add gora poribo. Tumi somajore patta don no do, onyo manuchun hi hodon siyen sok don no do, hintu bappor emotion an ekka sok dona, mabor emotion an ekka sok dona. Je bappo moratte mane tenga hame hame doge doge, tenga poje nei hotte ta hi ano gome dagi no parer, dol habor sobor hini no parer. Tumi hi bekkani thene thene nijere nije utte lang ta guri ragor, bappo do se nirinettit age hitte lega pora dibatte dol habor sobor puro puri nori pini no parer. Tumi do thene thene mane ada utte lang ta pada pada, pada pada pen, pada pada sulum. Pinine no pinede dokke, padile mane pada baj no nigilibo sidikke pen. Agedi mui iyet Bijapurot jekke jiyong, hiyongot, ekkan hiyongot. Se hiyongot jeinei hoikko tinno sirbo mile ecchonne. Sigunore bhante dede mugor duri lori hoide mo hiyongot idikke padileyo pada baj no nigilede pen pinine no ecche ede. Ekka lori dede hode hiyongot ebar ole hode dole dale penon pini eba, megla pini eba, sidikke padile or pada baj no nigilede dokke tight tight pen pini no eba. Ar iyot mane dayok ejon, ar gabucche ejon, gaburi ejon, nana manje ejon. Toma indi mane sikken mane siri biri nei guri no ecche direct dede tengera hemboi lori dede mor mujungot. Sedokke guri mane ami sa puribo, hon jagat hi pinibong, hon jagat mane hi guribong, mane ekkan iye thai, jar iye thai, te ekko jar responsibility te follow guribade. Ami somajotte amar society responsibility hi age? Somajor niyom pala puribo, je dhormot agi se dhormor niyom pala puribo, poribarot thele poribar iye gora puribo, je jagatte se jaga iye amar mane follow gora puribo. Te modan nange ami nijore nijore utte lang ta guribong nahi, ekko likes, follower, comment pebatte nijor hiyegan ami hi follow iye guri thobong nahi, iye guri mane jara respectful gom family, gom poribarottun tara mane siyani gom no pan. Te iyet, te manje gom padok no padok, gabucche gaburi gom padok no padok, se ekkan alada hoda. Tomar freedom, tomar choice, hali siyot bap ma un, bap ma unore ragiba. Bap ma une hi hodon, karon tara jormo don, tarar right age bap ma unor hobar. Mane tor life ana onusare choice guribar tarar right age ekkan, mane moral right, constitutional no thele tara mane moral right age. Sonatte mane tomar iye jara jara iye goron, babi sana dorkar, mane dressing sense ekkan mane thana dorkar. Te ekko iye modern somoy oi bili nahi, nijor freedom of choice thai bili nahi, mane nijor ekkan iye, nijor iye use guribade common sense, mane bappo hutto jetta atte moronga, bamma, adamme, murumme, tarare mane ekkan tara poroti respect tha puribo, hon jagat ami hi gurir, hon jagat hi pinir, siyani amar mane bekkani sok di puribo. Karon mile ole yo dor dor tor tor poj poj soj soj ekkan ole dochan hoda gorondoi, te bodnam nigilile do mane se bodnamani ajile no jai, pujile no jai. Senotte mane jar uje uje te sulile dol. Te je more jibe nahi message gurinei hoye tar request-an, tar hojoli-an raginei mui ei video banelung. Jara jara seyon tomar hojoli gurinei video share guri do. Karon bohut bap ma mane inguri problem face gotton bul. Bohut bap mane tarattun sok mane gom sok ton tonai bul, gom no lage bul mane tara iye po jigun singuri ada uttelang ta guri mane gorot thana singuri mane degano tararo gom no lage bul. Mane mone hole laje sorome hissu hoi no paron. Mane holeyo no sunon bul. Te sigun idu video gun mane lungi pare para, video bo jiddur paro tumi share guri do, ittur hone mo hodan iyot thum gurim, bekkunore patturu turu aro juju.